Buino chubama tongkhe, Kaitor bono no chubana. Buino hamjakma tongkhe, Kaitor bono no hamjakna. Buino khairokma tongkhe, Kaitor bono no khairokna. Buino rwma tongkhe, Kaitor bono no rwna. Belai belai no hambai chini Tipra hasteni joto Tiprasa khaganang lukurokno. Especially ang hambai maro chini Khowai district ni bisingo tongnai joto chini khaganang maiganang chini Tiprasa lukurokno. Tini chwng obono ang tini o jagao thik tabuk Ratanpur amchaio bachajak. Chwng tini chini angphayung Twijlang Debbarma, Mandai kamini. Mandai kamini bini mokolni problem, mokolni bini rugi bemar, thangnai phuru ang jorani news o nukha. Borokni, ang belai belai no borokno taibo se hambai ma riphio. Borokni je awaimung, borokni porchar, borokni awareness ni bisingtwino tini khayogwi, tini bwkha sawi tini chini Tiprasa lukurok jara maya gwnang, kha gwnang borok tini chwngno chubachu khai rohorkha. To puila belai belai no hambai ma rio jorani news rokno. Tini aboni bagwino angbo khayogwi chwng bwkha tong phano saichungno riwi par khlai rohornani muchungo, hai phano yak sukya ba. Aboni bagwino angbo tini je yang je news je media thumnai, je kokthum thumnai, borok bai baksa khe tini angbo tini borok bai baksa sapung logi rikha. To obono belai belai no paipila chini je hangkorni borokno hambai ma rio. Chwng omo hai kheno khoroksa tei khoroksano yak bai yak romnai chubawi chwng chini borokni je langmano chwng mwthangwi phirogwi manna lainai. Tamoni hinmale tabuk chini o je jorao tophano je jara je social media, jara je press media khlai tongnairokni bisingtwi chini Tiprasarokni je jwngjal je hasteo biyal bipod je wngwi tongmani je saksori hamya, yakungni bemar, bohokni bemar, mokolni bemar je wngwi tongmani tini ang belai belai kheno mane hambai ribo ribaiya se hinwi mano media rokno, tamoni hinmale borokni bisingtwino ayomung khlaijagwi tongo, borokni bisingno saiman tongo khe hasteni joto Tiprasarok, je joto chini borokrok nukmani bisingtwino khayogwi, kha sasawi tini jotono rinani bada thong. Karon chini Tiprasarok wngkha kha kuar maya gwnang. Tini jodino media rok kwrwi hwnkha hinkhe, jodino borok hai koktwma thumnairok jodino kwrwi hwnkha hinkhe, chwng sai manglak khamu, chwng nukglak khamu je bo jagao bomo hai wngwi tong. Karon chini mokol chini khunju aswk sogwiya. To tabuk belai o je wng tong jorao je social media phainai belai, tamo sanai abo belai update wngkha hinwi mano. To belai belai no hambai tei belai no hambai ma rio chwngno, tini je chwng chubachu je sana thang tini je chwngno kaham khe je borok bo omo haino je jan jan je mani mani no duai nai borok suriwi nai je chini angphayung Twijlang Debbarmani je bini bemar je bini mokol je robonjak abo datino hamnai hinwi jotono borok bo omo no borok ashirbad riwi horo borok hamari riwi horo datino hamwi nai bini saksori phirok tong hinwi. Hambai jotono. Dara nini sinimung? Ani sinimung wngkha ang Bishan Debbarma, TISF ni Khowai Division Committee ni convener. Khajang takhuk tei bukhuksong, chwng mwnai Twijlangni bagwi, bini chubachuni bagwi salbrumno watwi pantwi hiyawino chwng sokphaikha tini Champahawar norok nugwi mankha na chini bwskango. Bo hwnkha hwnkhe Khowai Political District ni working president chini sir borok mwnai Tirthi nogo chwng sokphaikha, mwnai Twijlangni bagwi bini nogo chwng chubachu sanani bagwi. Hwnkhe sir nwng bini bagwi hasteni lukurokno tamo kok sanani? Puilano hambai chini media person sono. Norok tini media ang twi phano tini obo hai khe chini jati eba dophani bagwi samung khaima norokno chwng paiphlai khe, paiphlai hambai rwo. Tamni hinmale chwng nugo tabuk dino chini kha gwnang maya gwnang khub kom. Karon khe niji personal eba bektigoto manna bagwi simi se khaprum lai tongo. Rajniti digi phang di, chakri digi phang di, kwbang kwbang borok rajniti khainai eba business khainai kwbangma tongo. Kwrwi kok ya chini hao, chini borok bo gwnang bo tongo, aswkno kwrwi ba tongo aswkno. Haiphano jara gwnang rok ja 1 taka, jara 2 taka rimanai borokno chwng abono kha bai khu bai chwng hambai ri tongo. Tei bwskang dino borokno chwng abono kobongnai je obo hai tini chini takhuk je Twijlang Debbarma Mandai ni wngkha no, bo je sak sori hamya wng tongmani eba bini mokol je hamya wng tongmani obo hai khe chubama bagwi, tabuk obo je media rok eba je chini kok thumnai borok je chubachu khai tongo, aboni bagwi borokno chwng belai khe hambai. Tei chini haste haphangni borokno chwng abono chini lukurokno chwng abono kobongnai. Chwng chini borok chwng besir bagno kwrwi mangno, aboni bagwi chwng kaisa tei kaisa chwng bo khoksa bo khoknwi khe chwng riwino chwng ma chubalainai. Abono chwng nijibo bektigoto chwng jora jora obo hai samung khai tongo. Tei bwskang dino chwng khai thanai. Tei jara khainai lukurokno chwng borokno hambai. Tei jotono chwng kaisa bai tei kaisa chwng yak bai yak romlai chwng obo hai kheno chwng sahajyo eba chubachu khlai anw. Chwngno hambai. Sir, Twijlangni bagwi le bo hai surimung tongnai? Bini bagwi abono surimung tongnai. Ang saimano bo cherai khe pori tongo na? Pori tongo. Abono chwng borok hai je cherai eba pori tongmani borokno chwng belai khe khairogo. Tei borokni bwskango chwng Kaitor eba chwng Isor thani chwng surinai, bini sak sori eba bini mokol hamwi bo bwskang dino teibo torwi logwi, kaisa dophani chati hai khe chwngwi bo bwskang dino bo samung kaham khai manthok hinwi ang surinai. Tei tini oro ani logi ang borokno nukha chubachu khaitini, bai ba khaitini, chini takhuk Bisan, bo Khowai division ni convener TISF ni, bono belai khe hambai. Bo tini chini takhuk Poritos borok baksa phai logi rwlaikha, je phainaino borokno belai khe hambai, chwng nijibo borokno paiphlai hambai ma rwo. Hambai sir. Hambai.